Nú skulum við öll fara saman í kór með menntunum okkar og leiða okkur til frelsis. Ég er Facebook-fíkill. Yfirleitt er valinn á svona fundum að hafa orkupunktin virka. Hvað er orkupunktin? Já, orkupunktir eru oft nefndir PowerPoint og er í tölvunni, en þar sem við erum á afar viðkvæmum stað gagnvart tölvum, þá skulum við sleppa þeim ekki í bili. Við munum skapa okkar eigin orkupunkt innra með okkur sem leiða okkur til Facebook-frelsunar. Við erum með nýjan meðlum hjá okkur dag og það erum til já sem ætla að deila sinni sögum með okkur. Já, hæ, ég heiti sem sagt Dylja og ég er Facebook-fíkil. Hæ, Dylja! Ég er rosalega að tala við þessum marga hérna í einu. Því að ég hef eiginlega bara læst mig inn í herbygginu mínu frekar lengi og haft bara samskipti í tölvunum minni. En þetta byrjar reyndar alltaf því að ég og mamma erum alltaf að rífast. Alltaf, þú getur alltaf verið svo pirrandi. En, sko, við búum bara tvær saman og ég vil aldrei þekkt pabba minn. Svo, við, já, hún verður rosalega reyð ef við tala um hann. Ok, ég ætla bara að segja ykkur sögur. Mamma, hún getur verið svo pirrandi. Ef pabbi minn væri hérna, þá verður allt svo miklu létt af hann. En nei, það sem ég þekki hann ekki. Dylja mín, hefur ég faðir þinn? Hefurðu prófað að leita þinn? Ég nær þér nú heldur. Ég sakna þín. Hei, kannski er pabbi á feist? Hvað tala hann? Sætir sem ég var svo skotin í, manstu? Hann er á Facebook, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, hann er á Facebook! Ég held við eigum bara að vera saman, heldur það ekki líka. Dylja. Dylja. Ég er kallar, Dylja. Æ, vá, ég tala bara við Reku, hún er örn að tala við. Veitu, vá, hvernig virkar þeir? Veitu, vó, er þetta bara Tetris á þessu? Ha, það var bara hendi mig kind. Flott prófílmynd þetta. Ég verð að sitja mér frá mér. Veitu, vó, þeir ratta mig núna. Steppi, æskuvinur minn. Og hann er með myndað okkur saman í þegar vorum lítil í baði. Þetta er alveg reyndi bækku, þetta er ykt skemmtilega. Já, ég rústa þessu.
sinnum, hún svarar mig bara ekki. Kannski er hún á sælu. Dyljá? Nei, ég meina, hún er bara diss okkur feitt. Af hverju heldur það? Því hún er svo greinar inn á Facebook. Ég meina, hún er okkur spjalli og er að kommenta í okkur fólk út í bæ. Vá, Jesus Christ, þetta er greinilega diss. Herru, komdu bara yfir, við mössum þetta fólk. Ok, ekki, bæ. Góða nótt, Dyljá mín. Já, góða nótt. Já, það gengur rosalega vel að læra. Hey, hú, af hverju svarar okkur ekki í gær? Við höfum endalaust í þig. Sorry, maður. Ég var á Facebook, sko. Og svo geðveikt. Ég var bara þvílík spjalli í gær, sko. Æ, manstu hollenski gaurinn? Ha? Þú veist, við vorum bara þvílíkt spjalli og vorum bara þvílíkt að kontakta, sko. Hann er svo